A cɛ gɔaa. A kɛ nhiam cɛ kɔn diaal ner gua̱n diaal ti kɔn thi̱n. A tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱o̱r ɔ bä lat. Kä ruac mɔ lat jɛ kɛ kui̱ ruac mi cɛ liŋ kä cɛ nɛn mi lat kɛ nɛy ti ŋuan. A go̱o̱r ɔ bä lar yo̱o̱ nɛn, ɛn thilɛ mi lo̱k kä bär. Reason in cua lo̱o̱ nɛn, lan decision i̱ kiɛn malɛ criticize kɛ jɛ lo̱ŋ ni ciaŋ. Go̱o̱r ɔ bä lar yɛ. Kä go̱o̱r jɛ ruac mɛ bi yɛn liŋ. Duɔɔp no̱o̱ŋ ciaŋ mi cikɛ ciaŋ mɔ go̱o̱r ɔ bä lar yɛ walɛ. Kɔ cɛ lɛt cɛ ci riw nath cikɛ confuse kɛ ta̱a̱n wee cikɛ ni misunderstood ni pany nuɔrä. Go̱o̱r ɔ bä lar yɛ. But before kan wä rɛy ruac, di jiök wä nɛn, mi ti kɛ time di mi liŋ, ya kiɛ di share. Ba mi luäŋ jɛ. Ya kan wä rɛy ruac dä, kɛ nhiam go̱o̱r wä di ŋuɛni diaal, tin lɛt, tin ci la tuk. Tin nɛn a pur kɛ kaak, lɛt kɛ lɛt business ni, wä ni kä ŋuɛni nyiɛt, te ŋuɛni nyiɛt cɛ nɛn diɛ jɛ wan thɔa. Cikɛ pur kɛ kaak, kɔk kɛnɛ. Kaak mi pur kɛn gua por kɛn ni ben. Dee la rɔ ni raan mi lɛt kɛ liw, mi ŋuɛt mi lɛt kɛ liw, dee la rɔ ni, mi lɛt yɛn ɛ jɛn in gua ni jɛn. La wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thilɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak la nyuan. Kä thilɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak la wä ni, kɛ nɛy ti pɛl pɛl. Ɣöö ŋi̱eth in ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ mi ken i̱ go̱o̱r bi use. Jɛn kärɔa, jɛn tëëk nɛy ti can, kɛnɛ nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Nɛy tin can ki cuc kɛ nɛy ti lo̱k ɔ bi lät kiɛ bi rikiɛn woc. Kɛ nɛy tin cua lɔ luäŋ ro̱o̱diɛn ti ria̱ŋ ria̱ŋ, kɛ nɛy ti ci raan ɔ go̱o̱r ɣöö nɛn, bi tëkdɛ ben yi̱k gɛr. Jɛn ku kɔl nɛy rɛy community kädan, tëëk nɛy ti can kɛ nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Ci ɣöö i̱ tëëk ram mi ca poth, tëëk ram mi nhɔk Kuoth kɛ ram mi lo̱k Kuoth, thilɛ jɛ. Ɣöö mi ci lɛt. I̱ jiök i̱ cuɔm ro̱o̱dun. Ɛ cäŋ ca yɛ luäk, ca yɛ lor ɔ kumɛ. Raan lɛt kärɔa kɛ kui̱ ran. Dee jiök i̱ cuɔm ro̱o̱dun. Dee car mɛn dɔ̱diɛn dee wä kä Nuer Development Association mɛn te kä Gambel. Ala Nuer Development Association ni kä ciötdɛ ɛ duŋ ciaŋ ɛ cuɔp. Kä ciaŋ cuɔp lɛt jɛ kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱ do̱r mi cɔal i̱ Nuɔr. Number one, kɔn ɛ tɛm tha̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ bi nɛy a bɛl kä dɔ̱ŋ te lɛt ɛ lɛt yɛn kɛ. Ca nɛn kɛ go̱r jɛ bi yɛn social media bi yɛn use. Tɛm wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr ci ta̱yɛ wal. Lɛt ɛ lɛt i̱ gɔaa bi kɛ expose ba kɛ ŋa̱c ba kulɛ ŋa̱c tɛm lɛt yɛn. Nyɔk kɛn gaat lɛ tɔ̱ni te ci interest news kɔ dee kɛ rɔ̱diɛn gɛr. Go̱r jɛ di yɛn kɛ go̱r. Dee moc cä moc raan muc kɛ jam mɛn nɛnɛ ba nyuɔ̱th nɛy diaal. Dee ŋuɛ̈n dee kɔ̱kiɛn dee kɛ encourage. Wänä kä mɛn din thol kɛ cayni ti la lat kɔ̱kiɛn kɔn dee yɛn ka go̱r dee yɛn a moc kɛ training workshop. Dee yɛn nyuɔ̱th na kä social media wänä nɛ tëë mi lɛt yɛn dee na kulɛ moc kɛ moral. Mi thilɛ yɛ page mi la dundun dee yɛn, nyiŋ nuɔri social media tëëkɛ page ni ti ŋuan ti ca lɛp ɛ gaat nuɔri. Yɛn tëëkɛ media mi cä nɛn mi ca lɛp ɛ gaat nuɔri tin journalist ni. Gat rial thuɔ̱k kɛ muɔc, kɛ däman dɔ̱diɛn gan däman dan dɔ̱diɛn tekä Europe. Mɛn dan ɛ ŋa̱t ɛmɛ gɔaa dee kɔn promote dee yɛn nyinkun bä information kun dee yɛn ka thöp thi̱n. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr ci ta̱yɛ wal kä yɛn i̱ tin both Nuer Development Association bä riwdun kɛ yɛn i̱ ti ci gɔ̱a̱r. Go̱rɛ jɛ kɔn banɛ wä kɛ time kɛl. Lät tin dee lat kɛ time ɛ go̱rɛ jɛ bi kɔn ka lät. Tämɛ ba ya ruɔr kɛ dɔ̱ŋ tëë lät ti gɔ̱r lät yɛn kɛ cakɛ bi ŋa̱c. Go̱rɛ jɛ bi yɛn na update bi yɛn rɛ moc kɛ page kɛ bi yɛn media ni kɔ̱kiɛn dɔ̱ bi yɛn kɛ use. Ala ɛn ruacdɛ bi go̱o̱r ɔ bä lat. Ɛn go̱o̱r ɔ ben nyuɔth ɔ kɛn gaat in gua̱a̱r bɛr kiɛ gaat in la both kä gaat bɛr. Nyir kɛn kɔn ɛn a guic yɛ kɛn wä lɔcdan kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱r ɔ bɛ lar yɛ wä nɔnɛ bɛr cɛn kɛ lo̱k nhɔkä kɛ. Riw nɛn ti ŋuan yɛn nuɔri ci yɛn leny kɛ mar bɛr. Dee jɔl bɔth ta guäth mar da̱ŋ jɔk kɛ bɛr ti mar im. Cɛ rɔ lot bɔ loŋ kɛ dee kɛ nyir dee kɛ guec lia̱a̱. Mi cäŋ yɛn Nuɔri bä ci kuäär ka̱n run kä cia go̱ri cäŋ yɛn Nuɔri jiäk ciaŋ cäŋ bɛr yɛ jiäk cɛ mɛn. Dee jiök, cäŋ yɛn bɛr jiäk ciaŋ jiäk ciaŋ yɛ bɛ kua̱r bɛr kɛ cɛ mɛn dee lar ci cuɔ̱ŋ dee bɛr dee kɛ ɣɔr. Ɛn lar inɔ ni diaal kɛ pa̱r kɛ. A go̱ri jɛ bɛ yɛ tiɛm ŋuak. Number one, Nuɔri cakɛ ɣöth ni kɛ diɔ̱ɔ̱k kä Ethiopia. Mi kɛn mi tuɔɔk mi ka̱n mi lät kä gat Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Cakɛ ɣöth kɛ buɔ̱m wut mi cuali Okello Nyigilo. Diɛw jɛ cir mi 1999, around there. Ca ɣöth kä Gambel tha̱a̱ŋ in kap kɛ rɛy duël gɔrä. Tekɛ duël gɔrä. Cɛ lat so many times go̱rä bɛ nyɔk tim yɛ. Cakɛ kɛp ti dämaar ɛn kɛp maar ti thi̱n kap jɛ kä Gambel kɛn gualɛn wut mi cualɛ Nyɔc Pal. Ca kɛp la kɛ refugee. Ɛ jɛn kap i̱ wa nyɔn a nyɔk kap jɛn kä Addis mëëdan direction jiɛn ni kum Gambel. Ni ri Addis ti döör kɔ̱kiɛn thi̱n ti bɛr thi̱n. But ca wä Nuɔri kä rodiɛn. Wun bana kɛp kä Addis mëëdan bana naŋ ni kä Asosa. Kiɛ kä kɛm cuali Sharkole. Lat jɛ kɛ tit lat jɛ ni kä Gambel. But ci riwdun ti ŋuan ci yɛn a ŋɛc. Number two, ca na bi ɣöth kɛ buɔ̱m kɛ ta̱a̱ mut mi cuali Omot Bong. Ca na ka̱n kä wä com ni gua̱a̱th mi cikɛ gaatkiɛn dap thi̱n cikɛ jäny thi̱n tekɛ thi̱n kɛ kɔr run ti ci wä. Naŋ kɛ wi̱i̱ni ti kui̱c thilɛ raan kak kä thilɛ raan ŋu mi ti raan thi̱n. Ca kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Ca tha̱a̱ŋ in ka̱n kä thɔw kuat kä Itaŋ. Ca kɛ naŋ. Mi cia tuɔɔk kä Ethiopia in dɔ̱diɛn. Mi ka̱n lar ciɛn kä ciaŋ Ethiopia. Mi ta̱a̱ kɛ ciɛn kä Benishangul wec a lar ciɛn jiɛn. A cäŋ ciɛ ma̱a̱r tha̱a̱ny ci kɛn petition tha̱a̱ny kɛ luak a bäkɛ nɛy. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wä kɛ jɛ ta̱a̱ kɛ right. Cua kä ɣöth. Cuan ni kɛ ci kɛ cuali. Thilɛ preparation mi ca lat duël gɔr in dee kɛn kɛ wä jac. Guath in dee kɛ ro̱o̱ rial kɛ thi̱n ka̱a̱k tin bi kɛn kɛ wä jac kɛ ŋun ya yuɔr kɛ piny in thɔŋ mi. Cɛ wä ɛn a bi la wä cɛ wä a ko̱r kam cieŋ jan kɛn cieŋ ca. Nɔmɔ lät ɛ ŋa, lät ɛ gat bärɛ la kuar. Ni dee te pul liaŋ mi ji̱ kɛn lo̱k i̱ yi̱th ɛ kumɛ ca na näk. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ jɛn mi tuɔɔk kä Benishangul ɛn täm. Ta̱a̱n wuth kɛ Nuɔri kä Benishangul ca lät kä Ethiopia ɛn dɔ̱diɛn. Lät kɛ ni jɛ kä Nuɔri. Ko gat Ethiopia ca lar ŋot Ethiopia, gat Ethiopia tëëkɛ right ko bi cieŋ ɛn ɛ gua̱th kä bi lɛt ɛn ɛ gua̱th. Mi cɛ ŋuɔ̱t cɛ violate cɛ raan näk cɛ luɔr kual cɛ ŋu lɛl ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ ba yi̱k thiec thi̱n kɛ ŋuɔ̱t. Cɛ ŋuɔ̱t Ethiopia kɛl. Thilɛ gat Ethiopia except Nuɔri jɛ la cuan ŋɔ kɛ cuan cual mi dan cuan kɛ Benishangul. Tɛmɛ la kɛn wee kɛn lɛt ko both näk na Gambel. Thilɛ lat mi gɔaa. Kä Nuɔri ŋäc yɛn ila wä mɛn ca yi̱k kɛ kɛn nɛy tin ci nɛy tɔ̱ thil a ri̱w nath cua wä thi̱n. Ci duer tekɛ kɛ rac kɔ dee kɛ wä lɛt guam mi dee ran jal ka ID. Kɔ Ethiopia go̱r jɛ di jal ka ID du mi nyuth wä ji̱n gat Ethiopia bi jal buɔ mi ji̱n foreign bi jal kɛ passport. Dee la wial luɔc jɔk dee duɔp. Ci kua̱r Nuɔri ɛn tekɛ Gambel ci kɛn gaat col duɔl buɔ bi kɛn kɛ jiök mi la riɛk jɛ nɛ. Ala wä society mi lɛt ala thilɛ gua̱ndɛ. Dee kɛ jiök mi ca puc mi ca kɛp la agenda mi ca guic wä ci Nuɔri ci kɛn bu lɛt Benishangul. Dee kɛ col kɛn ŋuɛni diaal instead bik rodiɛn kual kɛ dee kɛ cɔl. Mi ca guic ni bä wä kɛ duɔ̱m dɔ̱diɛn na duɔl kɛ Gambel in guandan dee kɛ rodiɛn register ni kɛ Gambel in guandan dee kɛ yu naŋ thɔr biɛli ŋa̱c kɛ jɛ wä kɛn jac ni gualat guam mi dee coordinate in a very formal way. But thilɛ ram lɛth wi̱cdɛ thi̱n. Diɔ̱k ti dee jiök ɣöö Nuɔri ca kɛ, ca ɣöth ni kä diɔ̱k kɛ buɔ̱m kä lɛt ŋa, lɛt ɛ gat bär. Min dɔ̱diɛn, ram min cua la Aloro Dam min te ka Abobo. Aloro Dam la dini kɛ time Dergi. But kɛn thuɔ̱k, tëë kä construction ci riwdɛ thuɔ̱k, ci Dergi yu pɛn. Design i̱ dan i̱ lat yɛ, ca lɛr la mi ba gɛk ni pi̱w kɛn rɛc. Lat jɛ la wä ni ba la ni irrigation kɛ jɛ tëë kɛ bap ba lɛp kɛ mi break kɛn pi̱w bikɛ jal. Mi ca lɔ guic kɛ ŋa̱c jɛ te ni ti jɔm a kuɛ, raar ji̱ cieŋ. Kä cikɛ wä thiek kɛ jiör, ca cu gɛk ni pi̱w. Kɛn pi̱w ti kɔn ni di cam a buɔp kɛ kɛn pi̱w tin cual wä ni dee wä kɛn rɛc. Ti la wa tëëkɛ ko̱ŋ dɔ̱k kuacni kɛn ŋuni. Gɛn gua̱a̱m mi dan la pi̱w tɔ̱ni kɛn na wä thi̱n kar wi̱i̱ a mac kɛ tɔ. Ci ci njan di la ti thɔŋ mi cɛ kɛ force ko di bikɛ wä taŋ Kiɛɛr jɛn i̱ tekɛ ko̱r i̱ rep ko̱r i̱ dan in la nyin jɔk Kiɛɛr i̱ la ci njan i̱ nyin kɛ na. Ɛn ɛmɔ lat jɛ, lat jɛ kɛ tit. Okay. Min dɔ̱diɛn, time mi dan i̱ bi, mi bi dergi mi bi dee wec, man min mi jiɛn dergi bi yadik dee wec. Ɛ Nuɔri wä bikɛ yiëth kɛ yadik mi dan lat jɛ kɛ tit. A situation mi dissolved. Ci na nyuur a gɔaa ca lat, mi ca lat ci na nyuur dee thuɔ̱k. Ci na yiëth kɛ wä pal ilɔk. Lat jɛ tet. Okay. Kɛn ci manä dan thilɛ mi jiɛɛk mi can lɛt kä kɛ mi la cikɛ politician ni Nuɔri ki leader Nuɔri mi ci kɛn lɛt kä kɛ mi la mi jiɛɛk thilɛ jɛ. Ɔ mi dan cikɛ teachers ni ci kɛn kɛ näk kɛ time dergi. Jiɛn kɛ ni kɛ rɛy Nuɔri cukɛ wä ni kä Sudan thilɛ ram mi cikɛ lɛl dhuɔ̱ɔ̱r kɛ time dergi. Kɛn ni gaat Nuɔri kɛ la kua̱r ɔ ni kä time dergi dɔ̱ŋ dee wä kapä kɛ kɛn nakä. Yɛr kɛn kumɛ Nuɔri cikɛ wä. Ɛ nyɔk kɛ 2003 mi ca kɛ näk kɛn bär kä Gambɛl. Kä mi dan i̱ cua lo̱ näk kɛ kɛ a kui̱ Nuɔri kä ɣöö Nuɔri näk kɛ kä piny idu. Ci UN guic ɣän nɛ nɛy ti bak thuk tetdɛ cɛ go̱r bɛ kɛ naŋ kä wut diɛɛr. Ɛ kɛ ni nɛy näk kɛ kɛ naak kɛ kɛ ca naŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn kɛ ŋa̱c jɛ tëëkɛ benefit mi jɛ kɛ thi̱n. Yɛn mëë cikɛ ca bi nhiam ca wä näk kɛ kɛn. Lɛr ni kɛn gaat ti la kua̱r including president. Wä kɛ la kuay. Mi ca bi nhiam näk cɛ bi tuɔɔk la nɛ genocide näk a bär. Bär ti ki di̱i̱m tha̱a̱ŋ yɛn kɛn kɛ Nuɔri ti la ti kɛ refugees ti la kɛn ka näk kam kɔc kɛn duk tin kɔ̱kiɛn. Cu kɛn kɛ tɔ̱w rɔ i̱ tieny ni kiɛn. Ni ti te Gambɛl ca kɛ tɔ̱w. Mɛn ni ti te kɛ piny du. Nɔmɔ kɛn ci man dan kɛn kɛn tit. Tha̱a̱ŋ yɛn di ci wä kä Sudan te wä ci wä pɛlɛ kieny wä through rɛy Nuɔri riwdiɛn. Apart from ni te ci wä kɛ pucalɛ kä kɛ. Nɔmɔ thilɛ ram mi ti̱i̱dɛ kä kɛ. Cɛ bi tuɔɔk mi ci kɛ 2016. Ca Nuɔri ca kɛ bi näk ɛ jäpɛ. Jäpɛ mi lat jɛ wä nɛnɛ ti kɛn thi̱n kɛn i̱ di kuci direct. But ɛn ko thilɛ information ca wä cɛn a go̱rɛ bä lat. Ko thilɛ bar mi ca jek piny mi ca näk ni ba lat jɛ wä a ti kɛ thi̱n. Ci jɛn. But mi cɛ bi nyuuth wä nɛnɛ dee jɔɔc ti kɛ thi̱n. Mëë dan mëë ci Murle mëë cɛ na näk ni di kut a rɛw kä cɛ gaat naŋ kɛn ɣɔk. Cu kɛ lan ni jɛ bath rɛy Gambɛl wun ni Murle ɛ iro kɛ ɣöö di cɛ Nuɔri ti kut da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk. Instead of di kɛn parɛ kɛ cu kɛ lan ni jɛ bath. Kɛ ɣöö ci Murle cɛ Nuɔri ti kut da̱ŋ rɛw näk cɛ gaat naŋ kä cɛ ɣɔk naŋ. Mi ca gaat tha̱a̱ŋdiɛn wä luɔc jɔk kɛn ɣöö kɛ min ka̱n ɣɔk jek ca gaat tha̱a̱ŋdiɛn wä luɔc jɔk kɛn ɣöö ŋu luɔc kɛn gaat Nuɔri jɔk kä ro̱diɛn. Kä tëë bi gaat bär la naŋ kɛn sometimes, ŋa̱t. Ca wä mëëdan operation mi di̱i̱t jɔɔc ɛ ŋa̱c jɛ jɛn jek ni gaat Nuɔri kä ro̱diɛn. Okay, mi jɛ bi nyɔk tuɔɔk nyɔk kɛ 2016. Mi ci Nuɔri tin tekɛ jäwi kam cikɛ nyieny kɛ buny tekɛ buny mi ci Gariɛc. Cɛ wä kä wä ca ko̱r ca buny ca kɛ näk. Mi ci ko̱r ben ji̱ rɛɛk ba Nuɔri Ethiopia ba kɛ bɛ näk kɛ kui̱ Nuɔri South Sudan ti tekɛ jäwi. Cuk rɔ̱diɛn bi mat kɛ buny. Jɛn in nakä wut mi di̱i̱t i̱ cɔal i̱ Cuɔl Bith, wut mɔ ɛ teacher mi ŋa̱c kɛn i̱ ti ŋuan, jɛ ni ti ŋuan ŋiɛc. Mi dan ni kɛ nyun cu bi ni kɛ lar. Cua näk kɛ kɛn kɛ buny kɛɛl kɛ Nuäärä kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛ moc riɛk. Cɛ ben nyɔk kɛ tuɔɔk kɛ 2022 kɛ ko̱r idan ci yieth ɛ Gambɛl. Ni ti nak ti näk buny video ni kiɛn ka thi̱n mɛn in document ni kakä ruac kɛ ni kɛ thok bär. Cu muɔt kɛn ni kɛ tek kɛl kɛn gɔr warɛga na näk kɛ Nuäri cak ni ti näk na i̱ ci kuäär commissioner cɛ na order kɛ thok Nuäri cɛ na jiök buny rɔ̱ ni a rol kɛn nak kɛ. Ala wä di nyuth ni ji̱ Ethiopia wä ni näk na kɛ Nuäri. Guic ram mi ci nɔ ŋu cɛ lɛ jɛy ni jɛ mɔ ni ka̱n na näk. Go̱rɛ jɛ wä lath kä Nuäri ba Nuäri näk. Kä ci gɔr wä muɔt kä rɔadɛ cɛ mat kɛn gat dikiɛn. Ɛn tämɛ jɛ nyɔk tuɔɔk ko̱r ɛ nyiny kä South Sudan. Kä ji̱n 2025 mɛ. Mɛ nakä na waŋ a gaat kä Nasir. They celebrated nhɔk kɛnɛ. Mɛn mɛ com ni kɔn nɛ ca kuäär lar ca ben bär kɛ mac ni kui̱c mɛ. Ca na displace. Cäŋ a puɔ̱ny nɛ la kuäär in di̱i̱t in tämɛ mɛ la wec rɔal imi thuk kɛnɛ condemn. Cu com ni kɔ kä Burut Biey. Ca na ben displace ni kui̱c mɛ ana duac ma ca na nɛn ni kä Burut Biey kä lɛn Ethiopia ti nakä ni gaat citizen. Cikɛ puɔ̱t in tämɛ mɛ than in kakä wan thɔa. Thilɛ mi cɛ condemn. Kä thilɛ luäk mëë jaw. Kɛn mɔ ci politic humanity. Ala ran mi cɛ territory du bɛl, cɛ sovereignty du ca attack. Bi jiön mɔ jiäk, cäŋ ci wun ɣän nɛ bial nyiec. Dee condemn ɛ kumɛ Gambɛl, min ci tuɔɔk jiäk. Ɛ cäŋ lɛ lan ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua lɔ mi gɔaa, mi ca nyoth ɣä puc ti nak riɛk, mi tekɛ kɛ South Ethiopia kɛnɛ South Sudan, mi tekɛ maar mi gɔaa. But ci maar mi dee mi bäl tek civilian ku, cɛ dee lɛl. Mi guic kɛn dee kɛn yo̱ gɔ̱r mi ŋa̱c guic ɛ ti ji̱ IO ti ben kui̱ Ethiopia thi̱n ti dɔ̱ŋ ci ko̱r bi tok kiɛ ti ŋa̱t thi̱n. Dee lar ɛ yɛn ji̱ South Sudan yɛn diaal. Cä gɔaa nɛnɛ bia ben kä lɛnda. Mi ji̱ ran IO bi wä kui̱dun bi macdu yɔt kui̱dun. Kä mi ji̱ ran kumɛ ci nɛ go̱r bi macdu bi luɔc kui̱c mɛ dɔ̱ŋ macdu ci nɛ go̱r bi pɛn kui̱da guamɛ. Dee lat. Ɛn tämɛn mɛc ka thok wath kä Burut Biey guic kɛn mɛn kɛn gaat kui̱ yiër. Psychologically ni gaat tɔ dikɛ traumatize, dikɛ tekɛ riɛk. Mëë kum mi thuɔ̱k mi ku kɛɛr kɛn a dee kɛn a jiök kapɛ kä jɔk step back a little bit. A te ni administration dun a te thok wath kɛn i̱ ti tɔt ti bi gaŋ. Mëë ti tɔn kɛn diaal kapɛ kä jɔk. Ca dee bi guic ni wi̱c ci thok yiër ɛn kɛ mɛc. Na com ni koc ci na wä kɛ bo̱o̱t wä na ko̱o̱p tiɛɛr gol. Ca nhɔk wä na. Bi na lɛ kɔn min ba lɛ jäl kɛ cok bi na kulɛ wä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bi na lɛ wä kɔn ni gua̱a̱n dɔ̱ŋ ca gua̱a̱n ti dee ni, South Sudan ti kɛn thi̱n ca bɛl. Ti ti tɔ̱ di kui̱ci di ram mɔ ɛn decision mi kɛnɛ ɛn wä tem bi affect. Ci ɛn di lar yonɛ nɛ cɛ lɛt kɛl kɛ gat kɔn gat man kɔn ti la kuar bɛr. Ŋa̱cɛ jɛ ni kä decision ni kiɛn ni kä discussion ni kiɛn. Ɛn wä mi jek nuɔrɛ kɛ liw ci kɛn a go̱r. Mi gui yɛn a bar ti la bar la elite ni kiɛn tin ci kac dɔɔr kɛn diaal. Ci kɛn kac dɔɔr ti kɛ kum Ethiopia mi lo̱k kɛn. Ɛ duɔɔp in go̱r kɛn ɔ bi nuɔri bikɛ jiɛn kɛ jɛ kä Ethiopia. But we are ignoring it. Ku kɔn ignore. Ram la ruac thi̱n ɛ tämɛ guic kɛn wä ta̱a̱ kɛ tëëk bär inyiɛɛr. Tha̱a̱ŋdun thil ni raar riɛm kɛn bar. Kɛn ta̱a̱ riɛm kɛ bär. Ŋut dee ku lo̱k kɛ mɔ lo̱ŋ. Guic yɛn ɛmɛn tämɛ bär raar ci mi tuur yal wä bo̱ŋ mëë thɔn tämɛ ruac raar. Kɛn ɛ kuäär ɛn ti wi̱c ŋäc kɛn tëëkɛ secret tëëkɛ communication. But ɛn tämɛ kɔn ɛn wär ɛn ti wi̱c cakɛ jiök mi raar ruac kɛ Gatluak. Tëëkɛ problem. Ci raan dee mi ruac kɛ ɛ jɛn guic yɛn mɔn tɛn ni system mi wa system ya gɛr kɛ Ethiopia. Ɛ ma zon ɛn ɛ ci man dan bi kɔn ruac kɛ. Ko kɛn tëëkɛ ɛ lät kɛn ɛ cooperation kä kɛ. Ti kɛ kumɛ ti raar kɛn diaal lät kɛn kɛl ɛ common goal kä kɛ. Ŋäc kɛn ɛ kɛn communicate. Cäŋ ni dɔr ŋɛ dämɛ thilɛ mi lɛl kɛ kuakiɛn. Bo̱ŋ mi thot tëë kuak wi̱c. Te rɔɔd diɛn tëë kɛ kuak dee wi̱c. Kä kɛn diaal ni diaal ni te dɔɔr kä thilɛ mi lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r kuny kɛn operate normally. Ɣöö ŋäc kɛnɛ. Ram dee thia̱ŋ nɛn Gatluak mɛm mi ka̱n kac dɔɔr go̱o̱n cä ben kɛ mal wi̱c. Lar in te dee ran lar la citizen dee thia̱ŋ nɛn lɔ̱ŋ dee lar Gatluak i̱ ba lɛl nɛn. Ki ba kuak lɛl nɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ŋu lat di jɛ mɔ tëëkɛ mi jiääk mi latkɛ. Ciɛn tämɛ dee lar yɛ mi caŋɛ tëëkɛ mi cä gɔ̱r kɛ kui̱ ji̱ basketball. Ji̱ basketball lat ji̱ kɛn lat mi gɔaa. But ɛn ŋa̱cɛ secret ko̱n ɛn wa yio̱w ti 12 million thop kɛ kedi. Lar yɛ thuɔ̱k la gaat mani kɔn tin bär ti la politician kɛ elite ni kiɛn. Tekɛ policy mi cua lon ɛn mi bär wäl kɛ nuɔrɛ da̱ŋ rɛw kiɛ nuɔrɛ da̱ŋ diɔ̱k. Bakɛ yik benefit. But mi kɛ bär diɔ̱k kɛ nuɔrɛ da̱ŋ wäl. Ba benefit bär da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ba yik sacrifice kɛ kui̱ nuɔrɛ da̱ŋ wäl ɛ tɔ̱. But kui̱c rudun ɛ tɛm la yɛn ɛ pek decision mi ca decide. Bi yɛn la ni jambath mi ken yɛn kɔr ɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ko̱r rɛydun thilɛ mi ci yɛn ɛ nɛn. Ɛn ɛ tɛmɛ ci mandan ŋäcdan cä ŋäcni kɛn ta̱a̱ lo̱k kɛn kɔn kɛ jɛ. Mi nyun ɛ kɛ ral mi ran tok lɔ dɔl lɔŋ cä rɔɔdɛ mat tok dee go̱r bɛ kɔn ŋa̱c iŋu dɔl. Tiɛtdɛ jɛn tämɛ mi decision mi la raan ci raan no̱o̱ŋ kä cɛ propose kɛ dee kɔn calculate negatively. Almost I expect negative always from them. Kä ci ɣöö nɛnɛ i̱ dee negative, dee loc kɛ negative, but go̱o̱r ni ɣöö dee ti diaal dee kɛ correct. But tha̱a̱ŋdun kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱rkä tämɛ la dee di̱n ɣöö bi kɔn rom ɛn mi nuɔ̱ɔ̱r la yur rɔɔdɛ nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn ɣöö kä social media. Gua̱a̱th mi kui̱c min la raan min lot di ɣöö yɛ ŋu. Ci raan lɛ go̱r bɛ tha̱t duɔ̱ɔ̱r rɔ thiec. Tiɛt yɛn ɛmɛ yɛn kɛn bär in la gɔr social media. Thilɛ mi la ka rom. Ci kɛn mal a guac kärɔɔdiɛn. But ɛmɛ jɛn di nɛn nuäär bɛ rɔ yuɔr nuäär dɔ̱diɛn cäŋ nuäär mi la ni thuɔ̱k bɛ rɔ yuɔr wee dur dɔ̱diɛn mi ɣɔr ba kulɛ ŋa̱c in is fair. Kä cɛ lon ni jɛ ci fair. Kä ci fair la thuɔ̱k. Ti kɛ mɔ go̱r jɛ dee kɔn wuc. Ci tek mi gɔaa. Nyɔk yɛn gaat nuɔri diaal in la gɔr social media. Yɛn you must step out from defensive. Gɔr bia wä kä offensive. Ala kɔn diaal bi kɔn kä South Sudan kɔn diaal mɛn ni jal wä ni tek kinyɛ. Wunɛ kä wut in cɔal William Ruto ruec tämɛ kä Kenya. Origin dan center dan guay ku kɔn däk piny thin kɔn diaal ɛ South Sudan. Kɛn luɔɔ kukɛ disperse däk kɛ piny kä Bahr el Ghazal. Kɔn däk kɔn piny kä Bentiu. Thilɛ ram mi tun rɛy muɔ̱n Ethiopia, rɛy muɔ̱n Gambɛl ɛn dan. Anyɔk Gambɛl almost kɛ 1940s ni tɔn ca kɔn luɔc piny Sudan. Ko ɛ wec mi jek ni jɛ baŋ mi tɛŋ kuandan. Ci jɛ la bɛ cop guam mi kɛ ruec ko nan. Ci kum Ethiopia mi jek. Ni 1955 kua lar ni jɛn tok ko refugee kɛ jɛ mɔn. Jɛn time mi ku kɛ 1956 jɛn kua Gambɛl nyɔk luny piny Ethiopia. Tämɛ kä social media a liŋ mi ci bari kuoth refugee bi loc ni jɛ nɛnɛ kä mɛni yɛn bɛr mi ti yɛn kä South Sudan. Ala wo ci rɛ kɛ ta̱a̱ dhɔl mi dan ila mi la dhol kuɛth kɛ bɛ ran loc mɛ ji̱n mi cɛ dual dhol mi ci dual la ran mi ca kuɛth bɛ ran loc mɛ ji̱n bɔ. Cɛ go̱r bɛ ran kuɛth directly. Ɛ jɛn respond lan a guic la psychologically cɛ kɔn shape ko cäŋ ni tëëk mi cä gɔr mi caŋ kɛ kui̱ bär tëë bikɛ kööp kɛn Nasir kɛ wi̱i̱di kɔkiɛn kua displace ni kɛ tin cieŋ rɛy wec kä Gambɛla citizen kä kɛ refugee. Cɛ kulɛ gɔr ɛ par bul tha̱a̱ŋ a ji̱ kɛn wi̱i̱ ni ɔ dɔŋ ni par ni nuɔ̱ɔ̱r in kɔkiɛn la ci nuɔ̱ɔ̱r jɛ guic tëëk bär refugee ti tek kä Gambɛl. La ci kɛn ŋi̱n ɔ dɔŋ kɛ la refugee tɔk ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö la ka kuth kɛ refugee ni ciaŋ. Ni mɔ cɛ mentality diɛn cɛ jɛ yar. Ji̱ Ethiopia rɛ kɔkiɛn now they are observing us how we are behaving. Tämɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Ethiopia ɛn tämɛ kɛ ta̱a̱ mentality kä min ci tekɛ kɔn tekɛ kɔk kɔk mɛ ci kɛn a guic ci puc ci kɔn ji̱ Ethiopia. Di yɛn question thiec ni ko why ɛŋu ruac bɛr na no question mɔ kɛ ruac di ran thiec why. What is the secret behind ni di tɔt? Ɛŋu ruac kɛn a dɔr mi di̱i̱t ɔni why ɛŋu ci yɛn question mɔ ci ran thiec ɔ. Ma tëk dan. Wä tëk mi kɔk kɔk kɔ cäŋ ni ji̱ Ethiopia they are not understanding us. Pek kɔn pek min ca nuŋ la proposal cie man dan. Nana kac kɔr baŋ ni te media thiäŋ kɔn ku kɔn kumɛ press. Cɔl kɔn wec rɔl mi thu mazar. Mi thɔl no ca gat duany mac kä buru biey dee condemn. Ca kuäärä bar kä lar thɔl no dee condemn. Ca gaat wuth kä Benishangul Gumuz kɛ buɔ̱m ti kap kɛ ni mɛn mɛ gaat thilɛ mi cɛ lar thi̱n. Cän nyiŋ politik ti kɔkiɛn dee lɛ lat kä cɔl yɛn ɛ mother i̱ mama. Ɛŋu cär naak kɛ ni ti rɛɛn ti ci mandiɛn li̱w kɛn gua̱ndiɛn thilɛ kɛ option. Cäŋ caŋ kɛ jiäk mandiɛn bi kɛn kula loc ni kɛ mandiɛn bi kɛn ɛ läŋ kɔn nɛ cua lo̱ nɛ bɛ kula cieŋ ɛ gua ɛŋu cieŋ naan nɔ kɛ jɛ. Ka wec ni mi gua mi ca lat ba lar gua. Cɛ jiɛk ko lar mi gua mi ca lat. Mi jiɛk bä ba lar jiɛk. Mi ken lot ŋa̱c gua, okay, bin gori bi lot ŋa̱c gua. Ci ɛn tämɛ budget in lat kɛ walɛ cɛ nɛn ci kɛn approve walɛ. Mi bɛ continue kɛ ta̱a̱n wän la lat jɛ da̱k jɛ jiɛk jɛ. Ci ni kɛ mɛ cɛ dɛŋ ni kuäär tok jiɛk ɛ lɛl ŋuän wä muɔt na lɛ mi thu. I'm observing. Yɛn in la baŋ support bi yɛn baŋ celebrate. Tha̱a̱ŋ nun ci yɛn Amari kuɛn, ci yɛn den tuɔk ri wä ci yɛn kɛ ŋɛc. Ran a go̱r bɛ duɔr ŋa̱c ɛ gua nɛ kɛ ŋun wä tɔn. Decision ni kum kɛ ŋun before kɛn ni kɛn tet ŋun pat. Tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ di yɛn ŋa̱c kɛn diaal. Thank you, bia te mal.